Ma vaj ma war vejînî, nêzon. Çina ra nêzono? Di roj ra vernî ez şiyo yew cad xebat. Ma yew pitek de qal ke, va Zaza yo. Mi va, sukay Diyarbek de mi va Zazay. Mi va Zazay zon xwu. Mi va Zazay zon xwu niş weş. Halbukî zon xwu ra weşêr. O Tirkî û Kirdasî qal kenî, pitek va ê zay wa yo. Mi va qeyî, va ma şîr kura, va Kirdasî qal bena. O Tirkî zaten va ma çî ken, ma mektebo de o bonder benî, va ay ra vêşêr. O va Zazakî, ay ma Zazay iz veynî, ma bizon Zazay ma qal kenî. Va ay ra Tirkî û Kirdasî va ma Zazakî ra weşîr qal kenî. Pitek ama 20 nêguna bi. Evan qakî 16, 17 serre esto. Ez persayo, mi va inka ti zon ser vinden, nê nêvinden? Va vinden. Mi va ini wa yew partî esta, tu eşnawita? Va ney. Va mi partî neşnawita. Mi va inka bizonin wa yew çi esto. Persayo, mi va inka waxt ray bî, tik raya xo bidî nêdî? Va edon. Mi va yew televîzyon abîya, tu aya eşnawite? Va ney. Va mi televîzyon iz va mi neşnawita. Înka mi va key şima de yew Zaza TV newe abîya, bî yew aşme. Va aya yew çî çin, va tenya Zaza TV, va TRT Kurdî di ma guştarên. Yek ay wa va, mi va wirdî zî estî, tamaşe ke. Guştarî, televîzyon guştarî. Va hetonê key şima de Tirkî û Kirdasî bena, wa zon ma bo, wa Zazakî bibo. Va ez onîyon bide. Aye ra Zazay ma gidek girek weş bixebetî. Ez girek ma weş bixebetî, ma ay gedo zon xo biresnî. Şîn qal bikî, ama zon xo ra weşîr. Zon xo ra weşîr Tirkî qal kenê û Kirdasî qal kenê. Zaf cayo de, hama zaf cayo de, ne zon partî esta, ne zon qinal est. Qinal bibiz nêbiz veng o zaten. În ay zono ser vinderte onîn bide, wilay vonî gunew nome ponaw. Ez ayin ra yo, evon gunew nomey ma ponaw. Şima ma ra çî persen se vajî, qal ma çinay ser bibo? Ma qal çinay bikî, şima von se? Alican. Ya şimdi Alican, sen benim söylediklerimden anlaman ki. Hoş geldin. Şima Allah razı olsun, sağlardayım. Çocukluk arkadaşım, kardeşim burada. Alican kendisi söylediklerimden anlamaz, gene de takip ediyor. Teşekkür ediyorum kendisine. Kendine iyi bak. Gürhan Nevzat, tiz xeyr omey. Şimdi bilemiyorum ki şimdi hangi dili konuşayım. Diğer iki programlarda Türkçe konuştuk. Bence dilimizle devam edelim. Înka ayk ma temaşe kên zon, înka xebatay ma zon ma ser. Sobna çî di gurey ma çî. Toy waxt esto ma qalo erşawên, ma qalo don yew car, ay waxt ki ma qalo da piro heq kên. Çina ra heq kenî? Nomeyên Zaza û Zazayê ra vîşêr okulda ne yaptıklarını anla. O buranın yeri değil. Înka ayk ma qal donî piro, ma çina ra don piro, nomeyên Zaza, Zazayê ra vîşêr, çina vaj kenî. Ay ra ma qal don piro. Partî virazîyay za weş bi, giro xebetîyena. Çina ra we nêzono. O TRT Zazakî ma utya ra tip wazenî. Ma çina ra wazenî? Înka çin roja vernî ma yew xebat viraşt, Adana ra yew imbaz ma girewt utya, ma toy qal ke, şima temaşe kenî ke nêzono, înka mi va peynî de, mi va înka niwa yew partî esta, şima ti ray donî nî nêdon? Va dono, va çina dest mi ra bêr se ez aye iz keno. Aye ra Zazay ma kura de estî se, heton înka raya daya koma partî se, evon qay ki Dezapar yew xebata weş virazo se, ray don tipino. Evet. Biraz Türkçe konuşayım kardeşim için. Geçen yaptığımız yayında Adana'dan bir arkadaşı aldık. Kendisiyle konuşmamızda işte dedim, hani Dezapar diye bir partimiz var. Verir miyiz oy buna? Yani kayıtlarda duruyor. Dedi ki hem kendim veririm. Bizim için, Zaza halkı için çalışan bir parti ise dilimiz kurtulsun diye. Hem de kendi yakınlarımı teşvik ederim. Ardına şunu dedi, ben dedi koyu bir ülkücüyüm. Şimdi Adana bölgesini bilen insanlar orada ırkçılığın olmadığını, ırkların birbirine saldırmadığını, birbirini eleştirmediğini iyi bilirler. Özellikle de örnek veriyorum, ben ve Alican kardeşim ilkokul, ortaokul, lise, yani birbirimizi aklımız erdiğinden beri yan yanayız. Benim kardeşim ülkücüdür ama kendi abimden daha çok güvenirim, örnek. Yani ben bilirim ki abimin sırtını döndüğünde işte Alican kardeşim dönmez. Çünkü sırtını dönmediği çok olaylara girmişizdir örneğin. En basit örneği. Onun için Adana'da büyüyen insanlar arasında senin dilin o, benim dilim bu, sen o partidensin, ben bu partidenim pek yok. İnsanlara seçim zamanı partiler genelde gündeme geliyor, ondan sonra da gelmiyor. Kolay gelsin. Nasılsın? Nasılsın? Onun için Gel. Onun için yani biz Adana'da yetişen insanların halklara, insanlara bakışları tamamen insaniyet üzeridir. Onun için hani Doğu bölgesindeki insanlar ya işte ülkücü olunur mu bu yok sayılan dillerden? Olunuyor. Çünkü biz işin siyasi kısmına bakmıyoruz. Daha çok insanlık kısmına bakıyoruz. İnsan olanla arkadaşlık yaptığımız için orada parti bir sonraki kademeye geliyor. Şimdi bizim her yayında hemen hemen istediğimiz bazı talepler var. Biz diyoruz ki Zaza halkını dili yok oluyor. UNESCO bunu kayıt altına aldı. Dedi ki eğer dilinize sahip çıkmaz iseniz 50 seneye Zaza dili diye bir dil kalmayacak. Onun için dilinize sahip çıkın. Tabi bunu UNESCO'nun açıklamasından sonra kitaplar çıktı, tarih kitapları çıktı, sözlükler çıktı. Bir çalışma içine girildi. Zazalar, Zaza aydınları artık kendini farklı bir safhaya aldılar. Sağ ol kardeşim. Biliyorum benim için her yere oyunu verirsin. Bizim olayımız seninle farklı zaten. O apayrı bir şey. Şimdi dediğim gibi yani Zaza halkını bugün sorduğunuzda ya bilmezler. Bilen de der ki ya Zaza halkı kendi halinde, şiddete başvurmayan, şiddet yolunu seçmeyen bir halk olduğunu, çoğu da zaten Zaza deyince Kürtle karıştırıyor. Çünkü devletin yanlış siyaset politikası bunu getirdi. Şimdi biz burada her yayında diyoruz ki ya her dilde kanal var kardeşim, işte TRT Zazaca'da bir kanal açsın. Devlet bizi Kürt görmekten vazgeçsin. Çünkü biz Kürt değiliz. Dil bilimciler bunu defalarca söylediler, söylemişler. Söylemişler de biz nereden bilelim? Kim söylemiş, ne demiş? Merak ederseniz. Şurada. Bu kitap çok eski bir kitap değil. Bu kitaplar hep UNESCO, dilinize sahip çıkıyorsanız çıkın, çıkmıyorsanız bu dil yok olur dedikten sonra piyasaya çıkan bir kitaptır. Dil bilimcilere yer verilen bir kitaptır bu kitapta. Yani hani kardeşim, hani bize dil bilimcileri anlatın, dili dil bilimcilere sormak lazım diyen insanlar için burada. Ne demiş? Anadolu'nun kadim halkı Zazalar. Ya senin hanım tarafı da Zaza da daha sen geçmedin Zaza tarafına Ali. Sen öğreneceksin daha yavaş yavaş. Şimdi tabii dilimiz yok olunca insanlarda şu çaba geldi. Ya dedi, bizim de dilimizde sözlük olması gerekiyor. Yetişen çocuklarımız bilmedikleri kelimeleri ne yapsınlar? Tekrardan telaffuz etmeye başlasınlar, öğrensinler. Zazaca Türkçe Sözlük de bunun için Tîj Yayınları'ndan çıkan bir, Roşan Hayık tarafından düzenlenen bir sözlük. Hani ben unuttum, bilmiyorum bu kelimeleri diyen Zazalar için. Yani dilimiz yok olmasın diye yazılan bir diğer kitap. Hani kendi diliyle ilgilenen insanlar için söylüyorum. Yani yoksa hani ben fark etmez kardeşim, ben her dile mensup olurum diyen insanlara değil tabii lafım. İşte tarih kitabı, ya Zazalar siz kimsiniz? Siz kendi kendinize bir şeyler atıyorsunuz ortalığa da sizin tarihiniz yok. Bir ara bir tanesi bana öyle bir şey dedi. Ben de dedim ki Zazalar zembille gökten indi. Kutsal insanlardır. Yani o soruyu soran insanın zaten mantıklı bir insan olduğunu da düşünmüyorum. Tarih kitabı, Vedat Kaymak'ın yazmış olduğu bir kitap. Bunun biri de var. İkisi daha kapsamlı. Daha kapsamlı, daha çok bilgiye erişilebilir bir kitap. Sümerlerden günümüze Hüseyin Duman'ın yazmış olduğu kitap var. Gene tarih kitabı. Bu çalışmaların hepsi dilimiz kaybolmasın diye. Tabii bu yayınlarda bizim talebimiz ne? En başta TRT Zazaki'nin açılması. Çünkü Zaza dilini adam akıllı savunan, Zazalığı savunan hiç kimse yok. Bir tanesi kanal açıyor, kafası Kürtlükten yana Zazalığı Kürtlüğe çekmeye çalışıyor. İşte yayınlarında Kürtçe kelimeler katıyor Zazacanın içine ki iki dili bir etmeye çalışıyorlar. Özellikle Diyarbakır'da bu çok yaygın. Ondan sonra öbür tarafta işte bir tanesi kanal açıyor. Diyor ki ben kanal açtım. İşte Zaza TV, bakıyorsun Zazalıkla alakası yok. Zaza dilini kurtarmaya çalışan insan olup olmadığını nasıl anlaşılır diye konuştuğumuzda söylenilen şey şudur. Bu dil yok oluyor. Bir sorun var ortada. Bu sorunun çözülmesi gerekiyor. Yani Bunu dillendirmeyen bir insanın açtığı kanaldan bize ne hayır gelir ben bilmiyorum. İkinci bir şey, her hemen hemen diyelim ayda kesinlikle bütün partilerin toplantıları oluyor. Sen bugün partilere mikrofon uzatıp da şunu, Hüseyin Acar, hoş geldin kardeşim. Aleyküm selam, iyi akşamlar. Eğer ki Zaza TV adında bir televizyon varsa ve Zaza sorununu çözmek için bir mücadele veriyorsa, işte partilerin kendi toplantıları var. Ne yapar? Bu zamanda mikrofonu uzatır ve partiye şunu sorar. Zaza halkının dili yok oluyor. Bu dilin kurtulması için sizin bir çabanız var mı? Türkiye'deki bütün partilerde ben sanmıyorum. Hatta hiçbirinde bence yoktur. Dezapar haricinde, Dezapar'ın zaten ana tabanı Zazalar. Bütün halklar için kurulan bir partidir. Ama ana aksı Zazalardan oluşuyor. Şimdi bir örnek veriyorum. Falanca partinin genel başkanı işte açıklama yapacak. Uzatırsın mikrofonu. Söz hakkı aldığında siz yok olmak üzere olan Zaza dilini kurtarmak için, Zaza halkının dilini unutmaması için ne gibi bir çalışmanız var diye sorarsan sen Zaza TV'sindir. Ya da Zaza halkı için açılan bir kanalsındır. İsmi herhangi bir şey olabilir. Partiye şunu sorarsan sizin çalışmalarınızda Zaza halkı için bir çalışmanız var mı dediğinde Zaza halkı için açılan bir kanal olabilirsin. Dayza wulay ma vonî ki, ti tamaşe ken nêkena nêzono. Yew Zaza TV abi kinar şima ra. O yew iz ma vonî tu dî hanî yew weş nişû ser vindû qefelnen. Çina ra qefelnen? Vonî lê çew tamaşe nêkon. E nişno qefelnen. Ma iz vonî ki dewlet girêk zon ma di vejo. Şima zon dewletik ake nêqefelêna. Wazên wa tamaşe bikî, wazên wa tamaşe nîkî. Ay ra girêk ma tip ina qal bin, girêk TRT Zazakî zon ma di bibu. Çin heb embazênî ma hetey, yanî embaz min û Çelekey mîr biray mi ra nizdî yo, tiya di ênî ma het ve ay ra tirkî qal keno. O ra zaten çin heb qal niştî. Şimdi tabi Zazaca seçmeli ders olmalı mı, olmamalı arkadaş? Ben bunu her zaman diyorum. Zaza dili seçmeli dil olmamalı. Neden? Yani ben kendim Dicleliyim. Dicle'de Türk bulamazsın. Zaza dili, yani benim anladığım şu olmalı. Eğer biz bu ülkeyi birlikte kurduysak, Zaza halkı şiddete yönelen bir halk değilse, her şeyi demokrasi yoluyla isteyen bir halksa, daha doğrusu bütün halklara verilmeli ve şu şekilde olur. Devletin dili Zazacadır, bitmiştir. Zazaların olduğu yerde veya işte devletin dili Kürtçedir, bitmiştir değil. Devlet Türkçe diye bir dil herkese zaten öğretmek zorunda. Şunu yapacak. Efendime söyleyeyim, Bingöl'de Türkçe, Zazaca yan yana zorunlu dil olarak verilir. Üçüncü bir dil seçmeli olur. Efendime gittin, nereye gittin? Trabzon'a. Kim var? Lazlar var. Lazca ve Türkçe zorunlu, yanına seçmeli bir dil hangi halk varsa. Diğer halkları, yani yoğunlukta olan halkların dilini, devletin dili sabit, Türkçe sabit, her yerde zorunlu. Ama diğer bölgelerde hangi halktan yaşayan insan varsa onun dilini zorunlu olması gerekiyor. Yani çift dil zorunlu, üçüncü azınlık olan halkın dili seçmeli olması gerekiyor bizim genel görüşümüz. Tabii anayasal güvence bizim üstünde durduğumuz en önemli konulardan bir tanesi, Zaza dilinin anayasal güvenceye alınması. Kardeşim, sana iyi yayınlar. Gönlümüz seninle. Hep birlikte Ali kardeşim, teşekkür ediyorum. Sen ayrılıyorsan da kendi dilime devam ediyorum. In mir yewna haway. Mir mi ra nizdî no bi. Mi tu temaşe kerd. He, embaz mi. Lelîya von se, yewna haway. He, ma yewna haway. Înka Gurur ha? Adana? He. Cenîya ey Zaza ya. Hadi ya. Wellahî. Kumca? He? Selam. Kumca? Bizim aleyküm selam. Aleyküm selam. Nasıl Kadir abi? Sağ ol, sen nasılsın? İyisin? Sağ ol, Allah razı olsun. Embaz erciyayê. Ayek ma temaşe ken, şima tip hona xeyr omey. Ay kitabê ki ma şima ra nawitî, bigî bonî, şima biwazê ewtîya ra şima şîn bigî, şima nêwazse. Hayırlı yolculuklar diliyorum kardeşim. Kazasız belasız. Kendine iyi bak. Sen farklısın. Kendine iyi bak. Aye ra ma vonî ki Zazay vengên hîn girek vejo. Sînwa vejo. Kom ca di raya donî koma partî se, raya donî koma partî se, ena qal mi zaf ray va, ma vajî ki ma henî A Partî de. A Partî semedê zonê ma Zazakî yew xebat nêkena se. Semed Zazayo, ya ma enwa vajî. Genel başkan, yanî serdar partî nêvejîyeno semed Zazayo, nêvon se Zazayî zî ina Tirkîye de estî, heq yînî zî estî, ma girek bidî nêvon se, girek ay Zazayî ora de nêvindî. Ma ewtîya de qal kerdin, yew embaz mi ra va, va, Hese va, çîyo va, Hudapar partîyay Zazayon a. Mi va tu ra qal vaj. Mi va bo tesîsler de yew tabelayên esta, şû bon bide. Va ez bon çinay? Mi va ora de Tirkîye û Kirdasî nişte ya. Aya partîyay Zazayoz bibîn, bin de Zazakîz nişte. He, tenya Tirkî bin, ma von zon dewlet û de yew tenya nişt û ay bîno kî niş vengox bikî. Yew partî vejêna vona se ke, yanî şar demek hîn sînwa, aya qal sînwa kewta fekîn ez ayê nêzon. Va ay toy zî mêrdim ma, yanî ma ra dir nî va, partîyay Zazayo Hudapar a, mi va qusur me, wulay ê ma nîya. Partîyay ma nîya, wulay Homay ma şaş nêk, ma ray zî nêdon bide. Ya hêrs bitoy va qayî aya çiqala, va nêzon çinay şima zênî tedey. Mi va ez nêonîyon çinay mênî tedey. Ez onîyon xebatayin. Bo mi va ez şima ra ca von, mi va tesîsler de tabelayên enî ora da nişta ya. Şima von partîyay Zaza ya, Zazakî tede nênişto. Tirkîye û Kirdasî nişto, Zazakî ra fek vara daw. Şima sînwa partîyay ma benî? Şima niş partîyay ma benî. Ya aye ra yew partîyê ki nêvejêna vona, nêvona sa ma semed Zazayo, heto nîka ma niheqey ke, ma yew kinar kaş ke de ke Tirko zere, ma yew ray ra pey fek vara da ma yin eşt Kirdasîyo zere. Zazay ne Kirdasî, ne zî Tirkî. Zazay, Zazay. Yew tarîx yin esto, yew kultur yin esto, yew zon yin esto. Dil bilimcî yin ra vonî ki Zaza yewna zon û qedîya. Zazay eğer dil bilimcî vonî se yewna zon û hîn dergkerdiş qala veng a. Dergkerdiş qala veng a. Aye ra, dayza ay yew çî ma nawit. Tu dî, boy dayza zenî ewta way. Hüseyin Acar ma yey ra vatibi ya, ma va ma dewletla TRT Zazakî waşt, ma ra çi erşawit va Zazaca Kürtçenin lehçesidir. Aya koma dergî di bî? Koma sayî di biz ma ayê iz binawnî. Tu weş vîrîyon koma sayî da? Bin de ez vejin. Kom vono? Lele ma binawnî ez ayê vonî. Înka yew qal ma va ayêk ma newe temaşe kenî. Lele vaj ay roj şima en wa qal ke şima zîr ken dewletin wa nêvona. Mîsal. Ez ayê ser von. Înka, înka, Diyarbakır Zaza Dil Kültür Derneği, otiya Tirkî vaj. TRT'den Zazaca kanal istediğinde gelen yanıt. Şöyle, Devlet diyor ki, Zazaca Kürtçenin lehçesidir. Biz sizi halk olarak saymıyoruz. Şuradan da göstereyim. Şöyle biraz uzakta. Şöyle uzaktan şunu demek isteyeyim. Bir saniye dayza. Buyur. Şöyle beşinci sayısı, Zazana dergisinin beşinci sayısı. Tüm sayılarını da alabilirsiniz. Şurada onu dile getirmişiz. Niye? Ya şimdi tarihi olan, dili olan, kültürü olan bir halkı sen tutup da nasıl oluyor da başka bir dile lehçe yapıyorsun? Ben onu anlayamadım. Yani aklı selim bir hareket de değildir. Dayza Hüseyin, ti zonî zonê ma lehçe nîyo, dewlet ma ra vona ki zon şima çinî yo, şima kirdasî von. Ay semed, a ray ki ma tu di qal ke, tu dî mi va ma dewlet ra TRT Zazakî waşt û ma ra vono ki zonê şima di ma 45 deqey TRT ay waxt şeş bi. Şeş di yayın kenî von şima ri bes û zaf û zon ma ênîyo vînbîyayîş de qal ma ez ay ser. Nik ê zon ay Zazayêk huzonî tib zonî ki ma kirdasî nî, ma ay ser nêvindên. Ma vonî ki ayêk nê zon wa bonder bo. Ma war nêvejîn zon xwu, ma nêvonî ki ma koma partî xwu de ke ma nêvon heyro ma ray don şima, şima semed ma ewtîya resay. Girek şima semed ma yew xebat virazî ma yin ra nêvonî, yîz ayê ra ma de ken kirdasîyo mîyo, ez ayê ser vono. Zazakî mustakîl yew zon. Eney ma zonî, ma vonî ki ay înka ma temaşe kenî, ayêk înka ra pey ma eşt YouTube ma temaşe kenî wa bizonî wa bonî. Ma ki ray day yew, ma girek yin ra yew çî biwaz, ma vazî eyb bo ina dinya, ina dewlet ma pîya viraşt. Tip bo teyna ma semed xwu nêvon ha. Laz, Çerkez, Abaza, Gurcu, Pomax, Roman. Ma tip ina ra vonî. Yanî in zon bîlax bî semed çina ra vîn bên? In zon Homay daw ma. Ma aye semed qal kên. Ey zon ma ênîyo vînbîyayîş de yew TRT a kî. Ma zon xwu de a guştarî. TRT Zazakî. Yanî ewte ma 10 heb mêrdim nî, ma 100 heb mêrdim nî, ma 1000 heb mêrdim nî. Tirkîye de vernî Tirkî, ay ra pey Kirdasî, ay ra pey Zazay. Ya înka ma toy bibîn ma vatin, belkî vonî nercîyon ma înir televîzyon a kî 10 heb mêrdim. Wulay ma 10 nî, ma 1000 nî. Ma qala ey ser kên. Nek sewna çî ne. Dayza, bîya nata. Çin heb. Ti dewam bik. He biko. Evet, tu weş, dewam bik. He biko, tamam, tu zon. Evet. Ez ewta çi ewnên? Wulay birayim ti yew xebat viraz se, yanî ma von dest ma ra çina yen se, ma ayê bikî, cay bo ara ez mi tu ra va. Ma nêvonî ki her bidi ma, ma enê heray xwu de ma tib Zazayay va von, ma enê heray xwu de cay ma çew ra her nêwazenî. Ma vonî ki zon ma ênîyo vînbîyayîş tew. Ma in zon xwu bixelesnî, sewna çî nîyo qali ma. De vajo se, înka çîyo, yanî înka ez zon, şima tib zone rayax don koma partî, ama vono ki ayêk vone nêdono ayin. Se kî ma nêvon cayê xwu varadî, ma vonî ki şima rayax donî komî se, ayin ra vajî ki heyro ez ray don tu ama ez Zaza yo. Girek şima semed Zazayo yew xebat virazî. Yanî eyro xebatay şima Tirko û Kirdasîyo ser o rayay mi bigê. Nêzon çî nişt, nî nişt, ora di mi ra nason. Lütfen YouTube'daki yayınlarınızı erken sonlandırmayın. Programın sonuna kadar YouTube yayınınız devam etsin. Pamed vona. Çina? Batu, lütfen YouTube'daki yayınlarınızı erken sonlandırmayın. Programın sonuna kadar YouTube yayınınız devam etsin. Haq to rê razî bo. Înka dayza, wulay ay way, ti ay wa yew çî biş bik se rind bin. Boya çina ra qehrîyayo, tu ra qal vajo, ayêk ewtya ma temaşe kenî wa tib bizonî. Ay mêrdimek va qinala ken Zazakî, şî Anayasa Komisyonu Çalışma Başkanı, ewtya Tirkî vajo. Anayasa Komisyonu Başkanı'nın yanına gidip de Zaza halkının sorunlarını anlatmayan bir insandır. Bugün Ben öyle bir mecraya kavuşuyor olsam o insanların karşısına çıkan... Lê ya rayk nêva ma şî nêzon kom het ma qal ke semed Zaza TV, ay wa zaf çî meke. Ez ay. Ekere qal piro di ayka. Çî meke, mesela çî von. He. Yanî ay, nêva Zaza sorunu yok. Gerek îka kê qal va kê çimay ser vonî. Semed çina ya. He, ya semed çina yana qal von. Ay gerek bizonî ya, ez ay ser von. Nik somna çî ra ne. Ney, ney, bîyena ta. Wulay têrasen se zaf weş bin. Bo dayza vonu, ez aya qal erşawen yin qayên wa kin. Yanî ma qal ke ma çew ma hedef nêgîn. Ney, ney, bo, bo, bo. Înka ez ewtîya rasayo, ez tu di qal ken. Dewlet. Zaten ay wa. Zaten ay wa. Înka Anayasa Komisyonu dewlet nîya? Dewlet ve şarê ma. He. Înka yani halkımız ve devlet. Çünkü verecek olan zaten, devlet. Zaten ma ayê ken, ma von se ewtîya, ma von ma dewlete TRT Zazakî wazenî. Ez ay lêle mi fek ra vera dewayîn ra. Değil mi? Wulay ay wa ya. Înka embazê ercayey, bo ina qalay mi yew a. E vono ke şima ray donî komî se, komî se, yin ra vajî ki, ya ez Zaza yo, ray don şima, nê de kerda ya. Ne, serdi bena, çinê bena. Ez Zaza yo, zon mi nîyo vînbîyayîş do. Şima zî zonî, ayêk semed zon xebetînî, tip iz weş zonî ki ma Zazayî, ma bin zon yewnayî nî. Şima ewtîya di yew TRT Kurdî viraşto, şima zon ma dekerd bin zon yene, şima kenî ki ma zî bikî Kirdasî. Zon ma nîyo vînbîyayîş do, 45 deqey yew Zazakî dekerdiş, wulay zon ma rê neng o. Heqaret ken zon ma. Şima semed Kirdasî yo kanal viraşt TRT Kurdî, şima zon ma çi dekeno ra? 45 deqey zaten 10 deqey nê çî û Zazakî û xeber, deyro vonî, ay deyro mi guştert, Sayın Yakup Koçak canlı yayın kerdibi TRT Kurdî çepik programî. Va virazenî, lajekê nîyo vernîya yey de qal kon, di qal Zazakî nêzono. Mabên TRT Kurdî di 45 deqe yew yayın kenî û vonî ma şima r qinal viraşto. Şima nengo çîneyî zonî ma. Yanî TRT Kurdî di 45 deqe xebat, nengo çîneyî zonî ma, şar Zazayo hema nêwardon pay. Nêvono ki lelya yew zon ma esto. Şima çi heqaret kenî zon ma ewra 45 deqey? He, şima 45 deqey de ken ewra ise ay wextê ki Zazakî qal bi ewra TRT Zazakî binis ma bizonî şima ma nêken Kirdasî. Ma ayê ser qal ken, ma sewna çî nêvonî. Ey bê ray bide, ma tu biyar dewlet ser, o peynî va şima çinî. Eğer şima va şima çinî, siba wext ray ome, ma zî von şima çinî. Ay wext ma veynen şima ser di vinden, ni nêvinden. Ay yüz esto, cay ma toynî. Bo dayzay mi ora îşte 10 milyon Zaza estî von. Yanî, von qay ki ma şînî şima, zafîr 10 milyon da ay ki zon. Ha, Türkiye nüfusu vizêni perey. Bêna ta, tewra di weş nasên. Çî nêbeno. Ney, bu ay YouTube di tena ta asên, ay bîn di nasên. Ha, raşt. Girek tu vên bêde, ha? Wulay nêzon, in weş nîyo, ney merz. Ora di rîma nasên. Baba, nüfus sayımı to dî, ay rojî çîke 85 milyon. Yani Türkiye'nin nüfusu 85 milyondur. Bunun 10 milyonu mu Zazadır? Mümkün değil. Înka bu hesap ortada. Diyarbakır, Elazığ, Dersim, Bingöl, Sivas, Erzincan, Erzurum'un to est, Erzurum est, est, est. Yani ilçe, Zavi, Zazay. Çi? Siverek zî yew vilayet hesibên. Adıyaman zî estî. Adıyaman bir bölümü. Efendim söyleyeyim, Bitlis'in bir bölümü. Hadi bakalım. Yani en az, ya, ama çi nêhesibneno? Mesela İstanbul çiqas Zaza est? Adana, Adana nêmcet Zaza, înka. Adana, Antalya'da, bu, İzmir'de. Sarıçam Belediyesi înka bu dayza eniyo ma het, Sarıçam ma vaştı Zazay. Ay mı ama nêhesibna ya. Yani Ez vono qey 25 zî belkî hinya vêşî. Meymander de Zazay zafî. Hinya vêşî Zaza est. Ney, ney, 10 milyona zafî Zazay estî. 10 nîyo. 10 milyona zafî, hîn zaf tê. Key ma de uçelek ma niş zon ma qal bikî. Hesaba bika. Yanî qalîkerdiş ra nêvono, ama mesela köken Zaza mıdır, değil midir? Köken Zaza, ney, ney, ay nêbedelîyo. Yani mesela Sivas'ın kökeni Zazadır. Türkçe konuşuyorlar. Zazaca yok olmuş. Dilde yok olmuş. Ay, bir kısım Zazaca konuşuyor ama bir kısmı yok olmuş. Adamlar bile Türkiye'yi satıp bitirdi. Sadece Zaza olduğunu biliyor. Derdindesiniz, o kadar sorun varken size gelip kanal mı açacaklar? Tabii, oyları alın alın, keyfinize bakın. Biz varız, siz yokun deyin, öyle olur zaten. Yani şimdi Leyla benim köylümdür tabii. Haklıdır. Înka tu ra qal vaj. Şimdi orası bu bambaşka bir olay. Ay gurey ma nîyo. Ne, ne. Ma ay keşey wera ke niş tira. Ney, ney, ay gurey ma nîyo. Ney, ney, ay gurey ma nîyo. Ay ora nişte. Yani eyro yew Facebook de çî kerdbi. Lokanta faturası 46 milyara yakın fatura gelmiş. Elektrik faturası. Adam bir afiş yapmış, lokantaya asmış. Kapatıyoruz demiş bu faturadan sonra. Daha da bakalım. Yani Türkiye bu durumda. Yani şimdi Leyla Pamuk çok haklıdır. Tamam baba. Ama işte dinya ço wext xerepîyena ti zanî? Ti ki merdî. Yani tabii. Kıyamet de insan, mergî insan. Ti ki merdî dinya tu rê xerepîyena. Tu ra pey wazen wa tip dinya bixerepî. Tu rê barkar ben cay. Ma ez ayey vanî. Ek merdo ay ra pey otya rut çe, nê rut çe. Mîray wa. Gurey ma zî ay nîyo. Ma vonî kî zon ma sînwa xelesîyeno. Ma semed zon xo şîn çina bikî, ay sewna çî nîyo. Tabî ma wazên, ma zaf çî wazên de, veng ma yî zaf cayo reseno, guştereyn, temaşe keno, vengê nêvejîyon. Nêzon de ma veynî. Tu dî ma va zaf nîyo, ma vejîyay kuçe, von qay ki ma zaf tên ra persênin gure çina, çina nîyo. Şima ray donin no, şima zemet zon xo yin ra çi wazên, ma ki persî, yanî, ewr çî ma dest çin ma niş vej kuçe. Ma va ma bîşte zaten ma yew kamera gîn, ma ki girewt, ma yew mîkrofon, ma vejîn kuçe, ma persên şar ra. Şima bîlaq bê semed çi ray don? Şima ray don, şima çi çî nêwazên semed zon xo? Ma in guro yin ra persên yanî, êr nîyo sibha, sibha nîyo yew aşm ra pey. Wazên wa yew serra pey bi, ma in gure kên. Dest ma ra nêxelesîyon. Evon qey nêxelesîyo. Ney, ney. He. Alo, alo, selam yoldaşlar, selam. Aleykümselam. Hoş geldin. Yo, çi bîya? Rengi kemiyor. Sağ olun, var olun. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Teşekkür ederiz. Seni sormalı. Nasılsın? Ben daha yaşıyorum şimdilik. O lafı diyemiyorsun tabii. Ama görüntün yok ha. Görüntü gitti. Değil mi? Toyna yeno, çiyo, vernê padayê. Kameranın önü kapalı, kameranın önü kapalı. Çi bîya wa veng weş ya, veng nînî der. Bakalım şöyle. Ha, iyi, tamam, güzel. Nereden? Düzeldi mi? Düzeldi, düzeldi. Evet, dedim iyi ya, yayın yapıyorsunuz ya, millet ses çıkarmıyor. Vallahi doğrudur. Hayırlı uğurlu olsun. Allah razı olsun. Sizin de Teşekkür ederiz. Size de hayırlı uğurlu olsun. Çalışmalarınızı takip ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Yani bir televizyon kanalından çok daha güzel şeyler yapıyorsun. Helal olsun. Teşekkür ederim Sayın Çağdaş. Siz nasılsınız? Ne var ne yok? Açın abi, kura da gene. Evet. Dinleyelim sizi. Türkçe mi devam edelim? Türkçe. Türkçe mi? Şimdi Evet. Evet, evet. Sorularınız varsa alalım. Ya da biz sorarız. Fark etmiyor yani, biz öyle bir sohbet niteliğinde biz şey yapıyoruz, biliyorsun Duran. Bizimki şey değil yani, böyle Ya zaten bir araya gelip bir sohbet şey yani, yoksa bir iddiamız yok açıkçası. Yani biz zaten halkın içinden iki Zaza yani. İki Zaza burada bir araya gelmiş konuşuyor yani, başka bir şey yok. Yani bir iddiamız yok açıkçası. Şimdi kimisi diyor işte biz şuyuz buyuz. Ya biz halkız yani, biz Zaza, iki tane Zaza halkından iki kişi düşün. Bir farkımız yok yani normal sokaktaki vatandaştan bir şeyimiz yok. İyi yapıyorsunuz, iyi yapıyorsunuz. Yani öyle kimileri gibi şey yapmıyoruz. Evet. Alo. Efendim, ses geliyor mu? Ya ses geliyor. Geliyor, geliyor. Ya bura yankı yapıyor. Ben çıkayım, yeniden bakayım. Ha, biz kulaklık takalım istersen. Kulaklık bir ya. Abi inşallah kanalınız. Ses yankı yapıyor. Dur, kulaklık takalım, dur. Tamam. Buna bir kulaklık takalım. Buraya bir kulaklık takalım bu. Ay pak wa çi bu. Tip dek guş ha. Kura do, ti nişay pak. Benim sesim geri geliyor herhalde. Kulaklığı takarsak Sayın Bize Çağdaş, o bize iyi düzelecek. geliyor herhalde sana. Evet, şimdi konuşalım. Evet. Yine mi? Ha, şimdi düzeldi zannediyorum. Düzeldi mi? Yok, gene geliyor. Ben çıkayım, yeniden gireyim, bir de sohbet ederiz. Tamam, tamam, oldu. Ay bîn bidin ata. Hı? Bidin YouTube bidin ata. Evet. Tiney bidime. Wa bîyorin ata. Wa vernîya ay panîye do. Înka otya diyo, Zeynep Erener niştu. Abi inşallah kanalınız daha fazla izlenmeyi hak ediyor. Zazacayı sizden öğreniyoruz. Sağ olun. YouTube kanalından bahsediyor. Şima weş û war bî, şima tamaşe bikî se in beno, in xebat bena. Şima tamaşe nîk se ina xebat nîyebena. Ma qal kenî, ma çina ra, ina etip ina qal vono, qalay min a. Çina ra zon xu qal ken, may pî xu ra has ken ay ra. Ina qala etip vono. Yew mêrdimik vaja may xu ra, pî xu ra hes keno, wila ez zon yene veradon, zon yen ay û zon yen ina wa û zon yen nêbû se, yî beno, vay se ay mêrdim, evin qeyk zaten may pî xu ra ez hes nêkeno. Tabii. Yani ben domates sevmiyorum ama melemeni seviyorum ya da yumurtayı seviyorum demeye benziyor. Yani annenizi, babanızı seviyorsanız atalarınızın diline de sahip çıkmalısınız. Bizim amacımız o yani. Benim Türkçesi söylediğim bu. Ben Zazacayı konuşuyorum. Niye? Çünkü annemi babamı seviyorum. Onlardan bana gelen dil. Benden de sonraki nesillere gidecek dil olduğu için. Başka bir şey değil yani. Sinyal bekleniyor ama qay cemediyay. Ora cemediya dik YouTube'da ama qay kama çi için. YouTube'da sorunuz. Ay kitabik ma şima ra nawenî, bigî bonî. Etip ina qal vono, eyro nêzonaye yew mêrdim lez xapeyêno. Lez xapeyêno. Yew mêrdim bon û bonder bû, kî nişnî yey bixapeyîn. Ora çî nasono. Hema nome. Ay ra Ma dest ma ra çina yen ayê kên, ay biz ma biş se ma yî kên, ma se kên, ma tip vun, ma biş se. Înka ma vaj ma kên yewna hawa, ma vaj ma biş ma yî kên yewna hawa. Ma biş se, ora bo yew çî, waştiş, istek ben ne? Ma biş se ma yî kên, ayê ke YouTube de ma temaşe kên, înka Facebook û YouTube wirda kerde û ma toyna Facebook ra yew embazê ercîyaye gînî, qal ma kita daye ora, yew wext ma vindert ma qal nîkerd se, bizonî kî ma henî yey de qal kên ay ra. Hoş geldin bira. Alo, tekrar sağ olun, var olun. Tekrar selamlar, iyi akşamlar diliyorum. İyi akşamlar. Ses nasıl? Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Ses güzeldir. Yankı yapmıyor değil mi? Tamam, çok güzel. Yok, güzel şu anda. Bayağı da güzeldir. Evet, evet. Siz ne yapıyorsunuz? İyi çalışmalar yapıyorsunuz. Vallahi öyle çay içiyoruz. Ne yapalım? Öyle bir araya geldik, çay içiyoruz, sohbet ediyoruz. Evet. Evet, evet. Sizde ne var ne yok? Çalışmalar nasıl gidiyor? Vallahi biz de uğraşıyoruz. Canlı yayın yok mu? Bence çok yetersiz bizim çalışmalarımızda. Bizim çalışmalarımız hiç iyi değil. Yani bugün Dersim'de bir kongre vardı. HDP'nin kongresi vardı. Dersim'de insanlar bağırıyor, bir kalabalıktı. Bijî Kurdistan diyor. Dersim Zaza ülkesidir. Zazalar bir gün var bo Zazaistan demiyor. Yani bu çok yanlış. Vahim bir durum. Öbürleri gidiyor, yaşasın Türkiye diyor. Öbürü yaşasın Arabistan, öbürü yaşasın Kurdistan. Zazalara geldi mi, aman bunu konuşma, ses çıkarma. Bu yanlıştır. Bunun için de Zazalar şeyi olarak, hareket olarak gelişmiyor. Gelişen diyenler de bence samimi konuşmuyorlar. Çünkü kendileri toplumun sorunlarını dile getirmiyorlar. Şimdi sizler olmasanız vallahi partiden, derneklerden, aydınlardan, hiçbir yerden, hepsinde ben şikayetçiyim. Nasıl şikayetçiyim? Yani onlar bir misyon yükleniyorlar, bir görev yükleniyorlar. O görevi yerine getirmedikleri için de ben eleştirmesem, sen eleştirmesen, hani kim eleştirecek? Yani şimdi ben beklerdim ki biz Zaza Partisi bin bir emekle kurduğumuz bir parti. Bu parti birkaç kişi var. Bunlar diyor ki gümbür gümbür geliyoruz diyor. Ama pratiğine baktığımız zaman gümbürden tıs yok. Yani bir çalışma yok. Yani bir parti bir federasyondan, dernekten çok faal olması lazım Sayın Abdülkadir. Yani partinin misyonu çok farklıdır. Sizin yaptığınız çalışmayı parti yapamıyor. Yani bir parti, Zaza Partisi yasal bir parti. Sizin yasal derneğiniz kadar bir sesi, sedası, bir çabası yok. Bu da haliyle bizi üzüyor. Başka dernekler de var. Bu derneklerden ses yok. Yani Bingöl Derneği'nden, İstanbul Derneği'nden, efendime söyleyeyim bu federasyonum diyenlerden hiç kimseden yani Zaza milli meselesi olarak kimse olaya bakmıyor. Yani yanlışlık burada. Bir toplum varsa bu toplumun çeşitli kanatları olur. Bunun milli sorunu olur. Milli, ulusalcı, milli. Yani ben şeye bakıyorum, dün akşam gene bir yayın izledim. Kürtlerin yayınıydı. Zülfü Selcan'ı eleştiriyorlar. Yani Paris'te yayın yapıyorlar. Zülfü Selcan'ın adını veriyorlar. Zülfü Selcan işte böyle yaptı, şöyle yaptı diyor. Ama bizim arkadaşlarımız, bu Zazayım diyen insanlar, yani hiç kimseyle rekabeti yok, yarışı yok. Yani bir sporcu kulüpleri arasında bir yarış olur. Herkes diyor ki ben kazanayım. Şimdi Zaza Partisi, Zaza'nın dernekleri bir yarışta yok. Bahane üretiyorlar. Yani diyor ki ya işte bu kadar gücümüz var. Hele bekle bekle. Biz bekleye bekleye emin olun ki biz yok olmayla karşı karşıyayız. Yani sadece partiyle birlikte A'dan Z'ye bütün Zaza aydınlarında problem var. Bu Zaza aydınlarımız, yani ben üzülerek söylüyorum, o diyor onu çıkarma, öbürü diyor bunu çıkarma, o varsa ben yokum, öbürü diyor ki şu varsa ben yokum, birbirini kıskanıyorlar. Yani omurga, Zaza omurgası bu demektir, oluşmamıştır. Bunun işin gerçeği budur. Yani bir sürü kalabalık insanlar görünüyorsa omurgalı kimse yok. Kendini merkeze koymuyor, ben varım diyemiyor. Bir de kenarda böyle dolaylı olarak Zaza meselesini sömürüyor bu arkadaşlarımız. Risk almayan insanlar, Zazayım diyenler Zaza meselesini çıkmaza koyuyor, bunu sömürüyorlar. Ben Zaza Partisiyim. Zaza Partisiysen HADEP gibi sen de bir 10 yerde de sen bir kongre yap. Bir kongre yapmak büyük bir para gerekmiyor. Kongre yapmak için bir kahvede yapabilirsin. Bir lokalde yapabilirsin. Bir düğün salonuna kongre yapabilirsin. Kongre yapmak için eleman kazanman lazım. O insanlara politikanı götürmen lazım. Bizim arkadaşlarımız, bilmiyorum, böyle giderse bu çalışmalarımız başkalarının çalışmalarının yanında sıfır kalıyor, gölgede kalıyor. Ve kimse de bu şekilde Zazayım diyen bu çaresiz insanları, daha doğrusu çaresiz insanlar çare yaratmıyor. Çaresiz insanlar o içinde bulunduğu olayın etrafından dolaşarak zannediyor ki bir şey yapıyor, kendini de aldatıyor, halkı da aldatıyorlar gibi düşünüyorum. Üzgünüm. Sayın Çağdaş. Varsa yanlışlarımız siz söyleyin, buyurun. Şimdi Sayın Çağdaş, ayın 19'unda Dünya Ana Dil Günü münasebeti, normalen 21'idir. Dünya Ana Dil Günü normalen 21'idir. 19'una almışlar katılım çoğalsın diye, benim anladığım kadarıyla. Hem partinin bir çalışması var Elazığ'da. Hem de bu işte ben 50 yerde dernek açtım. 50 tane değil de işte falanca falanca yerlerde derneklerim var diye. 51 tane. 51 mi? Bunların ikisinin 51 çalışması olacak. Zaten bize ne oldukları biri gördük zaten. Ben diğerini gördüm. Onları konuşmuyorum. Parti için konuşuyorum. O yapılan katılımla ne aşamadalar? En azından Elazığ'da ne aşamadalar, bunu görebileceğiz. Değerli insanlar, özellikle Zülfü Hoca gelecek diye biliyorum. Doğru mudur? Duydum öyle. Yanlış değilsem, olabilir. Zülfü Hoca gelecek. Yani açıkçası şimdi Çağdaş Bey'in belirttiği şey çok vahim bir durum. Ya Dersim gibi bir yerde, Dersim ki şehir merkezinin nüfusu 33 bin. 33 bin ha. Yani bu Mevlana Halit Mahallesi oradan daha büyük. 33 bin nüfuslu bir yerde sen eğer ki hedeflerine ulaşamıyorsan, orada bir çalışma yapamıyorsan gerçekten henüz bir hiçsin yani. Ben öyle anlıyorum. Bir Şimdi onu çalışmaların daha başlangıç seviyesindedir demek ki. Zaten başlangıç seviyesinde Yani ki. bir şeye varamamışsın. Ya o zaten öyle. Şimdi o ayrı bir olay. Benim Yani söylediğim bunda şu. Bizim de hatamız var. Tabii ben kendimi de eleştiriyorum. Yani biz 7-8 yıldır bir derneğimiz var. Biz de bu çalışmaları ileriye götürmemiz gerekirdi. Biz de geri kaldığımızı kabul edelim yani. Ya şimdi bizim geriye kalmamız şu. Hasan arkadaşın değindiği konu önemli bir konudur. Ben onu biraz açmak istiyorum tabii. Şimdi Hasan kardeşim, büyük insanlar büyük hedefi gündeme getirirler. Küçük insanlar da küçük hedefleri gündeme getirirler. Şimdi Dünya Dil Günü dünyada kutlanan bütün halklar için bir programdır. Bu seneden seneye yapılıyor. Biz de geçmişten günümüze kadar bütün Her sene bu ana dil etkinliğini yapıyoruz. Daha önce yerelde yaptık. Yani Vedat Kaymak Bey'le birlikte arkadaşlarla yaptık. Diğer bir yanda Vedat Kaymak İstanbul'a gidip İstanbul'da Ana Diller Derneği vardır. Onların öncülüğünden orada afiş açtı. Zazalık adına İstanbul'da Vedat Kaymak afiş açtı. Orada kutlama yaptı. Şimdi bu Dünya Dil Dernekleri partilerin sorunları değil birinci derecede. Partiler iktidara oynarlar, iktidara gelmek için oynarlar. Bu kültürel faaliyet önemsiyoruz. Yani bunu reddetmiyoruz. Bu kültürel faaliyet olarak dernekler bunu, ana dili dernekler şey yapıyorlar, parti değil. Partinin önünde çok büyük bir hedef var, seçim hedefi var. Projelerini Türkiye ile, dünya ile, ülkeyle ilgili yani ne projeleri var? İktidara gelmek için ne yapmak istiyorlar? Nasıl projeleri var? Bunları açıklaması, burada etkinlikler yapması lazım. Bir parti seneden bir kere Dünya Dil Günü'nü ben, işte benim birinci faaliyetimdir. O faaliyeti ben yapıyorum. Burada komiklik var. Yani mesaj olarak bir partinin genel başkanı Dünya Dil Günü'nü mesaj olarak verir. Şimdi sizin derneğiniz var. Bu kültürel bir faaliyettir. Sizin derneğiniz iktidara oynamıyor. Bu normaldir. Dernek yerel olarak kültürel aktivite yapar. Spor yapar, tiyatro yapar, Dünya Dil Günü, Kadınlar Günü, bilmem şu günü, bu günü böyle etkinlikler dernekler yapıyorlar. Şimdi partinin iktidara gelme, partilerin amacı iktidar olmak. Ya direkt iktidar olursun ya da bir yerle birlikte koalisyon kurarsın. Bunlara da varabilmek için kongre yaparsın. İnsanları buna yönlendirirsin. Senin siyasi gücün olur. Eğer kendin iktidara, seçime katılamıyorsan bu sefer koalisyon ortaklarınla hareket edersin. Bu partinin bu Dünya Dil Günü anması bir fiyaskodur, bir yanlışlıktır. Yani bundan önce yapması gereken sorunlar var. Sorunları biz açıklıyoruz. Yani bunu siz de yanlış olduğunuzu koyun. Yani şimdi bütün partilerin genel merkezleri var değerli kardeşim, Hasan kardeşim. Partiler genel başkanı genel merkezde oturur. Eğer partisinin kolları, onun taraftarları, onun üyelerini yönlendirir. Yani bir insanın beyni, insanın elini kolunu harekete geçiriyorsa, bir partinin genel başkanı da parti teşkilatlarını öyle yapar. Şimdi bu, affedersin, sinek gibi daldan dala işte kendini göstermek, boy göstermesi bir yanlışlıktır, bir kaostur. Orada hiçbir şey çıkmaz. Şimdi Yani ben bunu garantisini veriyorum. Çünkü derneklerin yapması gereken bir soru. Yani dünyada kuralı bu. Ben Fransa'da yaşıyorum. Almanya'da arkadaşım var. Başka ülkelerde arkadaşım var. Orada arkadaşlarım var. Ben araştırıyorum. Ya bu Dünya Ana Dil Günü'nü sendikalar, dernekler, sivil toplum kurum, meslek kuruluşları, bunlar da onları destekler. Durum budur. Şimdi Zaza Partisi Zaza milli meselesinden uzak kalmış. Zaza milli meselesi diye bir projesi yoktur. Yani benim yüreğim yanıyor. Dersim'e meydanına 10 kişi çıkar, sen de bağır. Adam Türkiye diyor, adam Kürdistan diyorsa sen de Zazakistan demen lazım. Eğer bunu demiyorsa Zaza halkının burada bir talebinin olduğu Cemediye. Yo, Raşa. İnternet sorunu. Ha, nêzon. Evon qay ke YouTube de sorun çin yo. YouTube de aseno. YouTube tam yew saet bideze. Yo, çikenî, bazı ercayey, ayk YouTube de ma. Devam bikin. TikTok hak, YouTube û TikTok tiye hak abi se. He, tamam. TikTok to neydi? TikTok öyle. Manî biqefin. Pardon. Embazê erceyê ayk ma temaşa kenî, şewa şima weş bo. Şewa şima weş bo. Ma xebata xo ewta de qedeynenî, xatir bo şima. Weş war bî. Weş war bî, weş bon xo. Sere û çimo ser. Ti nişay biqefin.